Welcome to Hornbill TV. Moi Adonai Re, apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Nagaland te time to time moikhan etu plastic rice laga rumors huni kena moikhan philai thake. Aro moikhan jana nisna 2021 te ekta Dimapur te Naharbari godown te ekta dangor sawal ulaise, etu plastic rice ase niki koi kena. To Food and Civil Supply laga officials khan logote bi taikhan etu sample loi kena laboratory te test kuri kena taikhan koise ki etu tu plastic rice nohoi, hoile bi etu tu fortified rice ase koina taikhan clarified kurise. Etu moikhan chawal bag te time to time eneka chawal alop alag dikhi kena color hoile bi nohoile bi taila shape alop alag hoi kena dikha time te moikhan bishi bhag rumors yate Nagaland te ekla nohoi kena all India te time to time etu plastic rice ase niki koina rumors phila laga opor te moikhan itya public khan hoile bi ekta concern, etu hosa pra bi plastic rice ase niki koina doubt thaki kena ulai jai. Itya Nagaland te ekla nohoi kena all over India central government pra bi etu fortified rice etu public khan ke dibole laga tu approve kuri kena ase through public distribution system. Etu public distribution system te cabinet committee pra etu distribute kuribo nimite approve kuri kena itya 2024 napungcha age te public distribution system te tu Anganwadi center hobi, mid day meal hobi, tate phale tu etu fortified rice tu dibo paribo koi kena itya central government bi approve kuri kena itya khai ase. To first sawal tu etu fortified rice tu ki ase koile moikhan first moikhan janibole laga tu fortified rice tu etu mill te etu rice khan bhangi ja laga, etu bhangi ja laga mehen kuri kena minerals aro vitamin mix kuri kena banai kena etu rice etu itya normal rice nisna shape banai kena etu chula laga ase. Etu fortified rice banate tinta micronutrients mix kure koise. Ekta tu iron, ekta tu folic acid, aro ekta tu vitamin B12. Etu mix kuri kena fortified rice banai. Aro tai laga advantages tu ki ase koile, etu fortified rice te nutrition bi bishi ase koise, aro vitamin bi bishi ase koise. Malnutrition laga etu challenges khan bi etu hatai dibo nimite itya central government tu public distribution system te hoile bi itya fortified rice tu di kena ase. Record hisab te itya tak aji tak India te normal rice te plastic rice etu mix kuri kena detect kura la itya tak record te nai koise. Mane itya moikhan itya etu screen te apni khan dikha laga etu plastic rice nisna dikha laga tu etu plastic rice nohoi, fortified rice ase aro khabo nimite etu consumable ase koise. To itya central government hoile bi etu opor ekta guidelines dina ase. Ki ki chawal te etu fortified rice tu mix kuri kena ase koile tate bag te plus F laga sign tu etu logo tu dibo lage koina central government bi etu di kena ase. Itya market te saise koile bishi bhag time to time moikhan etu chawal bag te etu fortified rice, plastic rice nisna thaka laga moikhan pai kena panic hoi jai. Food Security and Standard Authority of India pra koise ki etu state run food agencies nohoile bi commercial manufacturers khan etu fortified rice mix kuri na ase koile tai khan laga bag te plus F laga sign tu dibo lage koi kena tai khan etu regulation bi banai kena ase. Kintu itya Nagaland te saise koile, yate open market te bi saise koile, itya bishi bhag moikhan market te bi jai na moikhan bi dikhi paise, bishi bhag chawal bag te etu fortified rice mix kurina thakile bi chawal bag te plus F laga sign nathaka laga bishi ase. Bishi bhag yate chawal aha tu alag states khan pra ahe. To moikhan public khan bi etu ekta awareness thaki kena plus F laga sign thaka nai koile eneka fortified rice normal rice te mix kurina thaka laga tu moikhan etu aware thaki kena dusra manu dukan malik khan ke bi etu janai dibole laga ase. Itya ekta khobor moikhan janibo laga tu itya tak India te plastic rice mix kuri kena market te phila laga itya tak tu record te nai. Aro itya moikhan time to time market te chawal bag te eneka pa laga tu fortified rice hi ase. Aro public distribution system te moikhan itya PMGKY free rice bi pai kena dia ase. Public distribution system te chawal bag te etu fortified rice bi di kena itya khai kena ase. To itya moikhan etu plastic rice laga rumors tu hatai di kena fortified rice ase koi kena thaka la tu moikhan ekta janibole laga etu ekta apni khan ke janai dia ase. Etu opor te bi moikhan aro enika khobor update kuri thakibo. Sai thakibi Hornbill TV.